Huriani Tuhan Yesus Kristus, kami parahlado pertahonan KBP Sreng Sawah, pasatot Tuhamu amanami inanami, dot sude ruas namar bungu di kanub bagas tabe. Selamat hari Minggu malihita saludna. Tuhan tama madongani jala masuk hita saludna, guar ni minggu taon ima minggu paunopon dung trinitatis. Jala topik ni minggu taon ima manoktong pajongjong hasitongan, tetaplah menyuarakan kebenaran. Marsangat matuatai marhiti perminggu tahun, atong tapahibul marha dohot pikirata, tapukama perminggu tahun, tapuji jala tapasangat madebata, marhiti namangedehon kede HKBP nomor 521 sangat di Jahoba. Marhiti-hiti gorni di bata ama, dohot gorni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni itu diperbadia, natu mapalangit do tanaon. Amin. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang ahana dinggan jalang, manang ahana ni luluan ni Jahoba siakko, imana manguluhum sabing dohot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho haserepon maradopon di batam. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amana mina di bano gijang, saya lehon matuhami rohana tugu, nabadia, pikiran na denggan, do rohana ringgas, pasauton ulau na denggan. Saya lehon damen tuhami asa sonak kami mangulu di bagasan pengondim. Saya marsigatung tuhatam mahami maradopon salut musunami. Saya radop moti jala pargugui mahami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari de mahita.
bata ima nanienet sian hata haporseon ponggol parjulu mula ni nasa adong au porsea di bata Jahoba ido ama pargugu nasa hatulusan na tumapalangit do tano dia do lapatan ni odo di parhatutu rohakku do adong di bata na tumopa nasa na manggulmit di topa do dagiku marpanidaan marpembidegean marpanianggoan marpangkilalaan marpadaian di leh do rohat todiku jala di pature-ture doi salutna rasi rasa nuaeng akup ni di leh do tu ahu parabiton dot sipanganon siganup ari rodi nasana hasea diau di hanguluanon di ramoti do au asa unang mago jala dio dingi do au di parmaraan luhut nai dang sian denggan ni parangekku manang sian jinuni tua tung asini rohana sabing doi do denggan ni basana ubahe di lehon di baini tama upa puji ibana jala tama hului na didokna ala sarut nai babu alas ni rohakku di ibana imana tutu si tutu prodisi masaatna atong tapangido magogo ditangyak tatu di bata martang yang mahita ali Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulan naubar tu patikmi amin. Marende mahita ali Tuhan debata amanami Tuhan nami Yesus Kristus ho debata pargugu nasa turusan sinot topa nasa na adong paruhum natigor namang kunghumi jolma manusia narodo hami tujolo manopoti dosa nami akan nahu ula hami marhitesian pangalosyon nami di patikmu ima marhitesian hatutubuni rohan nami narwai nang siat kaiton nami nasoture ro di pangalion nami di hisap-hisap ni rohan nami na tamasi tutu doho na uhum hami alani dosa nami i alai nasa torsol-sol bagi do hami nuaeng alani i asi maroham di hami ale debata nami pardengkan bahasa jala para siroha doho alani anak haolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saise sama dosa nami salutna jala suruh matod di perbadia Tuhan nami bi asa tarbek kami akolong mangului ho di bagasan hatigoran dohot habadion gabi sahat hami Tuhan uluan nasora sudah na pinar bagabagam di akan na persea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabege ma hata baga-baga taringot tuah sisani dosatta para siroha jala perdengan bahasa do Jahoba labat tarimas jala para si gudang dang dibayat tu hita hobar tu akka dosatta jala dang dibalos sotu hita hobar tu akka hajatotta songon asini roham ni ama-ama mida akka anakna asini rohani Jahoba di akan nama keberian bana asangapon mana dibata dina di benugijang amin.
Merede mahita. Tabege mahatani dibata turpuk di epistel armingguon iman atar surat sian Markus onom sian ayat sadat 1 onom a marsorik-sori mahita majahasa. Jadi hehe maibana siani lau tu taha gudanganna jala dihuton akasi sian ma ibana. Nda ibana tukangi tubuh ni si Mariai haha ni si Jakobus Joseph Judas dot Simon nda dilabukta akka ibotona jadi tergasik mana sida mida ibana. Jadi dang tapatu pasa diisi ulaun hagugoon dukon nina niapehonna tanganna tu otik kalak na hasitan lau pamalum nasida. Rodisi masahatna martua doakan natumangion hatani dibata jalan nopiopsa. Amin. Merede mahita. Tidakon maha persyatai songona hina tidakon idongata sahorseon disadok pertibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogona satu dosan natu palangit dotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tirbuon di si Maria nagabe-gabean siatod di parbadia andorang soabuan ido tuhatta na tumain na bernit di pangumannya silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dung tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surga laho hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sudurasani di sima ibana payung mulak sogot tu tanoon mangumi alak na mangulu dot na mate au porsea di parbadia jala adong sadahuria na badia
Huria topan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dia sian ni dosa, dohot dia tai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot di hangoluan na soro sudah. Tapi gema tikting na masa di huriata. Oras manita saluhutna. Oras. Tapi bagaimana tik-tik huria Minggu Paunopon Dung Trinitatis tanggal 10 sada Juli 2020 sada. Na perjolo permingguan di pertikian pandemi COVID-19 sia. Domutu aturan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat manang PPKM darurat di wilayah Jawa dohot Bali mamuhai tanggal 3 Juli 2020 sada sahat tu tanggal 20 Juli 2020 sada naung ditotopon Bapak Presiden Republik Indonesia songon dalan laho mangotapon mata rantai penyebaran COVID-19 sia naung lam tibona pangotapna alani sermon perhalador partohonan di patupa hari Jumat 2 Juli 2020 sada nasalpu dipatupa secara virtual memutuson asa parsidohot huriata mangulahon pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat manang PPKM darurat tersebut. Alani akka pakobasion dohot permingguan naung diputuson asa dipatupa secara online manang live streaming. Mamuka siang hari Minggu 27 Juni 2020 sada toktong mak dipatupa akapak kobasion dohot perminggoni secara online sahat tu hari Minggu 10 Juli 2020 sada patupaon ni huriat tama permingguan hari Minggu 4 Juli 2020 sada dohot hari Minggu tanggal 10 Juli 2020 sada secara online manang live streaming 5 pukul 7.30 WIB permingguan Marhata Indonesia dohot pukul sia WIB permingguan Marhata Batak marhite tiktingon khususoi hami masudi ruas niuriata asa patupa permingguan di bagas tabe marhite nama dohoti permingguan na pinatupa ni huriata di kanal YouTube HKBP Resort Srengseng Sawah jala patupota ni huriat tama muse permingguan secara tatap muka di gereja Ima hari Minggu 25 Juli 2020 sada di tolu partikian songon nasional jala partikian wilayah jala partangyangan wilayah-wilayah di gereja dohot sermon perhalado partohonan Ima hari Jumat 27 Juli 2020 sada rap mahita mendukung upaya pemerintah pusat dohot daerah lahu memutuson mata rantai penyebaran COVID-19 sia marhite nama mengudukon PPKM darurat naung ditetoponi songonima pinabotohon tuhita saluhutna napa duahon dak danak nasorang nunga di bahasa-bahasahon tuhata sada hal dak danak boru di keluarga amang Johan FM Sianturi dohot inang Nursia boru manurung sian huta wilayah sada imana di hari Kamis 2 Juli 2020 sada nasalpu hipas do dak danaki suang songoni nang naturasna di pasu-pasu tuhat tama danaki asa gabeda dan nahseyai di joloni hita jolma termulu mobima di joloni tuhata. Nah patuluhon penambahan calon perhalado di wilayah 2 tolu 4 onom pitu dohot wilayah sia. Hobar tu program huria tahun 2020 sadai taringot tu penambahan situa ni wilayah 2 sada halak wilayah tolu sada halak wilayah 4 sada halak wilayah onom sada halak wilayah pitu 2 halak dohot wilayah sia sada halak do mutusi naing patupaon ni akka situa ma di wilayah mangaririt sian tonga-tonga ni ruas na di wilayah nabe
na olo jalarade asa dipilit akaruasi sian wilayah nabe gabe calon situa jala asing ni syarat naung ditotuhon di APHKBP 2002 dung amandemen ketiga rapot perhalado pertohonan HKBP Srengseng Sawa nasalpu manotuhon asa batas usia ruasna boy gabe calon situa ima marumur ditoruni 50 tahun. Sialai ni sosohon tu akar ruas di wilayah 2, 3, 4, 6, 7 dohot sia asa radema memelihon dirina dohot pikiranna naktikina dohot gogona asa dipilit akar ruas gawe calon situa di wilayah nami jala batas partikian lahu memilih calon situa di gana wilayah sada wilayah nabi ima hari Minggu 10 sada Juli 2020 sada. Napapaton pendaftaran ulawan marguru malua tahun ajaran 2020 sada 2022. Hobar tu program kerja HKBP Srengseng Sawa tahun 2020 sadai ima taringot tu parguru malua tahun ajaran 2020 sada 2022. Nunga dibuka huriata pendaftaran parguru malua tu aka anak-anak remaja nahudul di bangku SMA, SMK manang sederajat mahasiswa dohot aka ruas naso marguru dobe tu aka anak-anak remaja dohot mahasiswa manang ruas nalahu mendaftar wajib pasahaton fotokopi akte baptis, akte lahir dan kartu keluarga. Jala mabuan surat pengantar sian situa wilayah nabi jala dipasahat tu kantor sekretariat gereja. Pendaftaran perguru malua tahun ajaran 2020 sada 2022 dibuka mulai hari Minggu 20 Juni 2020 sada sahat tu hari Minggu 25 Juli 2020 sada. Nah palimahon sermon PHD kategorial perempuan. Penguan perempuan huriat dapat paon sermon PHD kategori perempuan di hari Rebo 14 Juli 2020 sada mulai jam 10 pitu WIB secara virtual marhite aplikasi Zoom Meet. Tema di sermoni sian Kolose 3 ayat 14 1 10 pitu. Ulawan kategorial perempuanon sekaligus manangnya kon ruas ni huriata natar papar COVID-19 sia. Meeting ID dohot pas kod dikirim melalui grup perempuan dohot perhalado HKBP Srengseng Sawa. Sialai ni sosohon tugano perempuan ni huriata asa mandohoti sermon PHDI. Na paonopon ruas namar sahid. Ruas ni huriata namar sahid di bagasan mingguon godang na 70 halak dak pola ni jahahon amanginang tajahabima di WA group naung disagihon perhalado wilayah di tonga-tonga tabi hatani di batamad dok mangangguhi doaka pertigor gabe tangihon Jehovah do jala di palua nasida sian hagogotan nasida sudena pesalmen 34 ayat 10 walu. Nah papituhon peduli kasih HKBP Srengseng Sawa tu ruas na terpapar COVID-19 sia. Sermon perhalado pertohonan HKBP Srengseng Sawa na di hari Jumat 2 Juli 2020 sada nasalpu manotopon lahom mangulahon ulaun peduli kasih HKBP Srengseng Sawa tu akan ruas ni huriata na terpapar COVID-19 sia na dirawat di rumah sakit manang dirawat ganup di bagas nabi manang isolasi mandiri ima mengalihon bantuan sekedar sian huria songon minuman manang suplemen lahu meningkatkan stamina daya tahan tubuh patopaon ni huriata ma ulawan peduli kasion saliling adong masa PPKM do mutusi akka ruas ni huriata natongon terpapar COVID-19 sia naso tersurat dope guarna di warta minggu sadarion asa radema di Papua tu Dewan Diakoni HKBP Srengseng Sawa.
manang kontak person situa M Munte HP 0813 104 sia 1247 dohot situa MC Hombing HP 0813 8872 sia 568. Nah mengihut nomor 8 dukungan dohot partisipasi ruas tuulaun peduli kasih HKBP Srengseng Sawah. Soso-soso tu hita ruas ni huriata asarade mahita mangalehon rohatta tuulaun peduli kasih HKBP Srengseng Sawah rap mengurupi ruas ni huriata na terpapar COVID-19 sia. Dukungan dohot partisipasi sian hita ruas ni huriata boido songon minuman suplemen songon susu beruang susu putih yonsi 1000 vitamin dohot akan asing jela si pasahatom mai melalui Dewan Diakonia HKBP Srengseng Sawah di gedung Serbaguna siala haradion rohasian ruas ni huriata amanami inanami dohot akan aposo upasahat hamima mauliati. Nas menguduti nomor sia sumbangan tu peduli kasih HKBP Srengseng Sawah nunga satu huriata sumbangan nasi kotak gudangna 77 kotak sian Kementerian Sosial Republik Indonesia dohot biskuit suplemen sian keluarga P Gultom Boru Sitanggang wilayah Walu ganup perhalado dohot ruas ni huriata pasahaton mauliate ma tunasida nasa pasapuluhon ruas nama ulang tahun perhalado pertahunan HKBP Srengseng Sawah pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nama ulang tahun di Bagasan Saminggon Ima sian 22 Juni 2020 sahat tu 4 Juli 2020 daftar gornir nuas nang ulang tahun boima tajaha di WA Group nang disagihon perhalado wilayah hatani dewa taman dok biar mida jahoba menguduti ari-ari alai jepek do anggo akka tahun ni perjahat boda 10 ayat 27. Nah perpudi tikting pelian tik pelian huria di Bagasan nasa mingguan boy mata jaha tong di WA Group naung disagi situ wilayah tabe sude perhalado ni huriat tamandok mauliate matu sude hita ruas naung mangalehon akka pelian mingguan pelian bulanan manang pelian tahunan hamulateon dohot perpuluhan tutuhat tamarhite hurianai songonima sahat ni tikting ni huria di Bagasan Saminggon sai di pasu-pasu tuhat tamasa luhun akka peliat tai tau las ni roha dihita ruasna bahen sangap dohot hamuliau ni goarni tuhata. Arede hita hut papunguan pilihan sada A sada B tu huria. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di Bagasan Kristus Yesus tuhatai
Amin. Huriana hina holongan itu hatta Yesus Kristus. Barita nauli sian hatani debata tuhita di minggu pa onopon dung Trinitatison imana tersurat di panuirang Amos bidu pitu mamuka mai sian ayat 10 saarodi ayat 10 pitu hujahama hatani debata tuhita saluhudna jala tapayuti hutma di bagasan rohat tabi. Jadi disuruh si Amasya malim sian Betel suruhan natu si Jerobeam raja sian Israel nin nama marjehe-jehe do si Amos do pako di tonga-tonga ni pinopar ni Israel dang tartaon tanoi hata-hatana sudina ay songonod do didok si Amos ikomate si Jerobeam marhiti-hiti podang jalai kon tarbuan tu habuangan yang go Israel sian tanona dong ini nasi Amasya matu si Amos laho maho ali paralatan mapurus maho tu tano Juda jala disi maho mangan sagu-sagu jala disi maho manuirangi alayang go di Betel unang beda dati manuirangi ayhuta habadiau ni rajai doi jala hudulan ni harajaun doi. Jadi ni nasi Amos mamangalusi si Amasya dang nian panuirang ahu jala dang anak ni panuirang ahu halak parmahat do ahu jala na papungu-pungu parbuwi ni hau atajau dungi dibuat jahuba ma ahu sian na mangadu biru-biru jala didok jahuba tu ahu laho maho manuirangi dopak bangsokku Israel ope tangihom mahatani jahuba nimudo dang jadi ho manuirangi dopak Israel jala dang jadi pistikonommu hatam dopak pinopar ni si Ishak dibahini songonod do hatani jahuba marmainat do jolmam di bagasan huta jala maragian aka anakmu dohot berum marhite-hite podang jala bagiot do tanoon marhite-hite ruji-ruji jala mate di atas tano naramundo yang goho jala tarbuan tu habuangan ia Israel sian tanona ima sahatna jala topik ni minggu tahun ima manoktong pajongjong hasitongan tetaplah menyuarakan kebenaran. Huriana hina holongan itu hatta Yesus Kristus. Adong do padoha di hita lak batok sisugo do nama dok nasitong. Malah di bahasa Indonesia orang yang menyatakan kebenaran itu akan selalu dibenci. Buasa tubuh manang adong padoha nasongoni ala memang pangalahon ni hita jolma manang pangalahon ni portibion dang makalo mohon jongjong hasitongan manang atigoran portibion imah hulumun buidur talapati mauldo tarjalorohan ni hahulumun adong hati uron manang sodang tonga-tonga ni hahulumuni alanima gabi godang akahalak na songon na sopola margugu maka tidak kon hasitongani ala pasti adupan na do sikap penolakan sian akadongan manang halak na humaliang na jala memang pangalahon na songonido nataida itonga-tonga ni pardalanan ni nguluta apalagi di partikian na parbudion natadupi ima pandemi kopi sapulsia saya gudang do aka hata-hata namandok
naso margugu aka panggonggomi taon laho mengatasi pandemi COVID-19 sia. Gabi gudang ma akan marmatean. Naso serius do panggonggomi taon ninna mengatasi memutuskan mata rantai penyebaran COVID-19 sia. Diorai do aka di bangsot tahun haluar siap bagas maritin ada totopon ninna PPKM alai say dibuka do hama masuk ni aka naro sian luar ni negeri tahun do akan asing ma hata nata bigi patuduhon manang makatahon naso tutu panggonggomi tahun mengatasi penyebaran COVID-19 sia. Gari adalah martabah hasusan warga do masyarakat lumobi ditaringot di kebutuhan hidup sehari-hari. Jalanang vaksin pe saya dong mandok dak sitongi dak tikosi ninna. Saya dong main namadok mangirton pangatusian na nayapek haram do ido akan asing. Alani gawe dang mendukung upaya ni panggonggomita lau mengatasi pandemi COVID-19 siaon. Gudang makahata-hata na tebigi. Nama bahen gudang aka masyarakat gawe bingung ganggu rohana. Dia do nasitong ninna. Amo kamang datang makenang na hinaholongan di bagasan Guan Tata Yesus Kristus. Memang di tengah-tengah ni kondisi di nama cemaul natadupi. Jujud do tubuh aka suara-suara nama mangaleo tu hita aka solusi manang jalan keluar. Tapi sasitong na mabayan hagaor doi. Mabayan kahamaulan menambah kahasusaan. Ujung nagabi korban ima aka masyarakat manang rakyat nasopola mangatusi manang nahurang pabinotuan na taringot tuaka namasan. Itong-atongan ni situasi na mace sulit rikot do jupangat ta manang luluwata solusi jalan keluar. Alai molo tupe adong na mga leho kritik do aka tanggapan di situasi na sulit, di situasi na maol, di naso diulahon aka panggonggomi ulaon na do sitong denggam laho mangurupi aka panggonggomi nang sudi aka lapisan masyarakat. Alai molo kritik manang aka komentar na maralasan manang aka na binabahen ido namanabay haka hamaulo do asusan. Tapi gido di barita na perbudion aka natarguar mahasiswa BM mabayan aka komentar manang kritik naso maralasan. Gabi sipata mailah hita memereng. Ia ka mahasiswa do nasidan yan alai songonima sopit manang jepek ni cara pandang namadok presiden tahun namalo makatain ninna doakan asing denggad do kritik manang akasaran itong-atongan ni kondisi na macay maol jalaido sa sitong na tugas ni warga negara manadop po nakapanggonggomi mangalehon kritik do saran asamboy mambayan na mubaon mamanang hadingganon itong-atongan ni masyarakat do bangso. Dang nagabi mabayan manabaya kasi pikiran manang hasusan. Dang nagabi mabayan barita na sositong manang barita bohong do akan asing. Alay buha mangaleo pemikiran manang aka kontribusi pemikiran lao padenggaton jala paulilihon aka situasi do kondisi na macay memprihatinkan natadupi di partikia sinuangon. Di sudi parnguluan na mo kamang do tamakainang tadupi do
aka hamaolon doa susan. Jala unang makirim hita unang majupang aka hamaolon manang permasalahan itong atongan ni pernguluan tahun. Jala ido tadana na mangulu hita. Molo tadupi aka hamaolon manang asusan asalam targahon. Jala ta patupa kal na ulan diringkan di padalanan ningulut ta tonga-tonga ni Portibion. Tupuk tahun ima manyuarahon taringot tu panuirang Amos na mangulay tonga-tonga ini Israel. Natongon hati hai na niuluhon ni Raja Jerobeam. Bangson songonima ringgas na mamuji pasangapod di bata. Patupaon akar ragam ni akar persobaon macedenggan jala hibat. Alai diaka ulaon na sigano pari mace maralos itu tudo nabinan nasida. Di patupan nasida do akar persobaon na macedenggan jala uli. Alai akar pangalahon nasida. Ima na mangulaon akar ragam ni aka pangalaho pangarupaon do aka ketidakadilan ketidakadilan sosial do ketidakbenaran kejahatan. Ringgas sudah bangsoi mamuji pasangapun di bata. Ringgas sudah bangsoi patupaon aka persobaon pasahator ragam ni aka pelian. Dalam mulut ajaha maka mang dutang makinang. Di Amos bidul 5 ayat 21 hu hagigion biasan ahu mida aka ari raya muna jaladang di halomon rohaku aka luhu tamuna ainang pe di peleok kamu tuau aka pelian si sutungon do pelian si panganon dang lomo rohaku disi pelian hamuliation sian pinahamuna pamuhayan pedang peduli au disi paholang masian au haguturan ni aka edemu jaladang lomo rohan pinggolhu umbege suarani sordammu. Jadi margiling-giling ma songon aik uhumi jala hati goran songon sungai na soolom marsik. Di hagigio de bantado suri aka hari raya ni bangsui itu aka pilihan na puasa aidang sahur do ti tu pardalana ni do hasitongan tonga-tonga ni bangsui. Alanima disuruh debata panuirang nasi Amos mandapoton bangsoi pasahaton ni dibata ala nidu sama nang hajahaton nasida namar lapatan molo mubar rohana nasida dang uhumun dibata nasida alai molo dang di paubar rohana nasida uhumun dibata mana sida maritina membolok ko bangsoi tu asyur amo kamang duta makinang sasitong na ido tugas ni panuirang masa pasahaton hatan di bata picang di bata tu bangso na mangulaon aka hajahatan do dosa pasahaton singot-singot mangalubahon bangso asa diubah pangalahonan jala taboto do marite turpuk taon iya panuirang Amos ima sahalak na ulaon na parmahan di Tekoa na di jauh di bata di bana asa na mangula di Juda asa lau ibana tu Israel pasahatot di bata jalaido alasan ni si Amasia madok tu si Amosi lau maho ali paralatan mapurus maho tu tano Juda jala di simaho pak mangan sagu-sagu jala di simaho manungirangin na jala dia tidak kon si Amos di pabua tutu dang nian panuirang ahu jala dang anak ni panuirang ahu halak parmahad duau jala napa pungu-pungu parbueni hau atajau dungi dibuat jahuba mau sian na mangadu biru-biru jala didok jahuba tuau laho maho manuirangi dopak bangsokku Israel amo kamang duta makinang pajongjokon hasitongan dang naikot gabi sahalak panuwirang hita naikot gabi sahalak panuwirang hita gabi padita mana situa
manang gabi halak na tarbarita asa taha jojokon hasitongan ni debata alai manang isi pehita molo di jauh debata hita jala molo di lehot debata hatana tu pamangatta tu rohatta ikon borhat do hita mamarita honi maka jongjokoni pasahatoni tu saluhut jolma manusia nunga dilehot hita ganub todi barbadia hatani debata naikon si hangulu honotta si barita honotta si hajongjong honotta hitung-hitungan ni ngulu tahun hitung-hitungan ni keluarga hitung-hitungan ni masyarakat hitung-hitungan huria manang di dia pe hita maringanan alani ikon takas do hita mameop jala makanguluan hatan debata jala takas do si Amos mameop hatan debata jala mangulahoni nang pe sahala parmahan ibana ala dihapur si ibana do debata do na mangaleon hatana tu ibana jala na marsuru ibana asalau ibana mamaritahon uhub ni dibata barita uhum ni dibata tu bangsa Israel na tongon di bagasan hajahaton na mangulah na sohob Bartolomeo ni rohan dibata alani hatan dibata nang niliot di Taganub ikoniba na mangonjar rohata laho mangulahon pajuon pasuruon dibata ay takas do didok hatan dibata di 2 Timotius 3 saplonomi ay nasa si surati sinihatan ni debatado jala hasia memudai mamicang pauliulihon manunggunugu di bagasan hati goran asari pas halan debata obas tunasa ulau na dinggan molonung ngata jalo hatan debata na manfaat mai memudai mamicang pauliulihon manunggunugu di bagasan hati goran ikon tapasah mai Bartolomeo ni rohan debata jala takas taida di bagasan diri ni si Amos di dangadong di bagasan ibana biar ni roha aladang sian hadirion na imana mangulah pajuon ni Tuhani nang pe didok tu ibana hata ni si Amasia tu ibana manang hata si Amasia maradop pun raja Jerobeam marjehe do si Amos do pakhori di tonga-tonga ni pinokpar ni Israel daktar tao tanui hata-hata na sudina jala dungi didok ikon mate si Jerobeam mariti-hiti pudang jala ikon tarbuan tuha buangan ianggo Israel sian tanona jala didok muset didok si Amasia muset tu si Amos lao maho ali paralatan mapurus maho tu tanu Juda jala disimaho mangan sagu-sagu jala disimaho manuirangin nang pediadopi si Amos tekanan manang upaya penyingkiran na pinatupan ni si Amasia jaladalan si Amasia muse madok tu raja Jerobeam asa marsugo ni roha raja Jerobeam tu ibana yanggo si Amos dang mabiar jala tahuton ibana di sini toktong de ibana tigor jala jongjong di pajuon na pinasaan di bata ala diapur si ibana do na di bata do na madongani ibana ala di bata na majo ibana dihapur siai di bata madongani mangguguhon jala mangaramut ibana di ulaon na pinasahat tu ibana ipe sada soso-soso nang dalal patugok kita kamanginang asa porseah kita molonung nga dilihat debata hatana tu hita jala di jauh hita lau mamaritahon hasitongan do hati goran debata molo peta dupi akka hasusan manang parukilon unang ganggu rohat tadi si unang mabiar kita di si unang tahuton manang unang sumurut kita di ulaon nang pinasaan debata tu kita alai
Hosea mahita nadonganan di bataru hita songo na idok ni Tuhan Yesus Kristus. Saya nadonganak kudu hamu rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Idongani jalari ramu tido hita. Dia ke parsuruon na pinasahat na tu hita. Nang pe tadupi ragam ni hamaolon manang hasusan di pardalanan ni ngulutta dumopi di nama maritahon hasitongan doa tigoran di bata. Ama kamang do tamakinang nuaing gabi suku-suku juga bagas arohata songon dia mahita manyuarahon hasitongan di bata. Itonga-tonga ni pandemi COVID-19 siaon. Adong hal na perlu idaota molo dipaluas di bata hita mengedupi hasusan hinorhon ni sorimago COVID-19 siaon. Adong do hasitongan di bata naik kota pajongjong tonga-tonga ni nguluta keluarga nang humaliang. Pabua dang alani uhum manang dang alani hajahaton ni hita jolma ubain na di uhum di bata hita di namasa natadupi sinuaingon. Unang manigor porsia hita di hata na madok alani dusa manang hajahaton na taula uban tadupi nuaing pandemi COVID-19 siya. Manang unang porsia hita di hata na madok nang ditadikod di bata hita mariti na di paroho tu hita sorimago COVID-19 siyaon. Dang adongi paduhan na mangada-ngada di ay taboto do saluhut akan namasa itong atongan ni pardalanan ng luta sudi nai adong do sialana alaydang nagabi namasa tuhita aka paru kilo manang sitaonon sudi nai alani pambahanan di bata mangum hita manang na gugudo akka paru kilo di taonon nuaing natadupi siyan hagugun di bata dang nasongoni alay natakas nanay si tiopot ta dala siyang ulut honot ta disaluhut akka namasa di pardalanan ng ulut taon ditonga-tongat tado di bata madongani mga ramoti jalan na marmudu-mudu kita. Alay molotuk pe adong aka susah paru kilon natadupi denggam mai molo ta pauso-husor di bagasa rohata alania hadoi alay dak selalu aka susah paru kilon natadupi alani uhum di batatu hita alani dusa do pangalau siota. Dungi marhite akan nama saon nang idaut tamu siya mo kamang do tamakinang di paingot di bata hita asa toktong taulaw pajuwon pamiliton ni di bata dihita kana porsia ima asa manoktok kita pajongjong hasitongan manoktok kita pajongjokon hasitongan hasitongan na idok na ima hasitongan ni di bata dang hasitongan ni hita jolma dang hasitongan ni sada kelompok manang sada ugamo manang hasitongan ni sada punguan manang sada bangso alay hasitongan ni di bata do atau ngaha mahasitongan di bata naik konsi pajongjongotta hasitongan di bata ima hasitongan na mardalan manang namasa hobar tulo monirohan di bata dia mah hasitongan na hobar tulo monirohan di bata ikon sobaot ta di bata ikon pujiot ta iko pasangapot ta di bata ikon uluat ta di bata sian akan asing. Kita harus menyembah dan memuliakan Allah dari segala sesuatu. Kita harus beribadah kepada Allah daripada kepada yang lain. Ikon uluat ta di bata sian akana asing. Dang nagabi uluata di bata alay uhut uluata kana gana-ganaan manang akasi sobaon. Ino na nasala na ni ulaw ni bangsa Israel dipuji dipasangap
diului na sida di bata alai uhud diului aka hagugun mana aka si sobbau na asing ido hasitongan di bata itongatongan ni pademikon ima naik si paroha honota jala si ulah honota bodo debala ni pandemiko pisa pulusiau mabain halak dang mangului di bata dang sutu hibana manomba di bata gabi ubiar rohana tahuton imana alani pandemiko pisa pulusiaun gabi ubiar rohana menghadapi COVID 10 sian na mangului di bata molonunga songoni buhama hasitongan di bata bimian di bagasar rohata alai hasitongan di bata naik ko si tiopota diramoti di parmudu-mudu dijaga di bata kita saludna alani hasitongan di bata naik ko manguli bagasak kita na parjulu ima pasahato dirita tu di bata pawaso di bata mangaramuti marmudu-mudu mangaletu hita hanguluan dot hai pason ala ido bagian di bata naik kontorang jala takas di bagasan nguluta hasitongan di bata ima kita pe taulah managai bagiata di padalanan ngulut tadi portibion molo ridok pemerintah ta ikon tapake taulahon aturan protokol kesehatan taurui mobilitas akan asing bataulahom majoi asabui moru nagabi korban sori mago kopi 10 siaon taatan majolo dirita marpungu-pungu manang mangulahon akaulauta songon nasomasa kopi 10 siaon dia mahasitokan di batane kotakas jala mangul di bagas rohatan nang tonga-tonga niakat masyarakat do bangsoon ima taurui manang tapaholang dirita sian akan namangulahon na sohobar tulumon ni rohan di bata boido ahana tasaburi matparbue sada tiki manang sada proses apa yang kita tabur itu akan menghasilkan buah molona dinggad dona tataburhon denggan may matparbue titikina molona so dinggad dona tataburhon bama matparbue may titikina museng molo denggando na tataburhon matparbue na denggamay tuhanguluata molo na so denggando na tataburhon gabe mapakorhon na so denggamay ditikina di padalanan ning uluta dipaingot bang ampanwirang Amos do bangso Israel di naniuluhon Raja Jerobiam asa muba rohana sida dihajahaton do akadu dosa nang niulahon na alai dang muba rohani bangsoi dungi diuhum di batama bangsoi terbuang tu asyur dung 30 tahun dibari tahun manang disirakon pada orang Amos tu bangsoi taringo tu hajahaton na tiki parasia do namo kamang do tamakinang na pinasaan di bata tu hita tentu digil siat di bata hita mariti hatana asa miam mahatan di bata di rohat taganup ta parohao jala tahangulum mai asa mariti hatan di bata namian di bagasar rohat taganup jumolo manggogoh kita pribadi pas pribadi maka nguluhon jala matsuarahon hatan di bata tutonga-tonga ni humaliakta jala make partikianon laho paubar roha do pikirata asa hobar tulomo ni rohan di bata uhut maka jojokon hasitongan di bata ditonga-tongan ni nguluta roh dia kana humaliang dipagugoi itu hatta mahita mandalani hari-hari nguluta lumobi di pandemi kopi 10 siaon sai dilehomat dilo di batama tu hita ganup roha do pikiran asa margugu hita maka tidakon mangulahon na hobar tulomon ni rohan di bata di padalanan ing luta di portibion amin.
nartangi yang mahita. Ali Tuhan di batana marhabangsa di banua gijang muliate mahu sombok kami tuho ala toktong diramuti ho hami di parmudi budu ho hami lioko di hami hawa sahanguluan nang partikian di hari napi narbadiamon la memuji pasangapun guarmu nabadiai dalam muliate manang hatam nang ilehom mutu hami na paingotok kami ganup asa mamiup makanguluhon hatam nabadiyai na gabi buhal dinggulu nami na manugu-nugu hami asa mardala kami hobar tulo maniroham jala mangulahon pasuruom tong-atongan ni portibion alani aliamang tabay mahaporsiyaon nami pakirimon ng holong rohan nami tuho lumobi di pandemik COVID-19 ina mangadupi sada virus na macehebat di gelombang keduaon nagmabagudang aka warga masyarakat dadaholan di bangso namion na mangadupi hamatian jalalanima tetopon bangso pangungumi bangso namion ima pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat secara darurat di Jawa do ke Bali do di akainganan asing laho memutuskan mata rantai penyebaran COVID-19 sia tutu mapakorhon mai muse tu perdalaran ni kehidupan nang di perekonomian ni saluhur warga dalam aceburat do situasi nahwadu pihami di partikianon alani aliamang mangido mahami tuho asa lihonommu dihami saluhutna hagugun lasni roha hadamion posni roha tuho jala akar ragam ni pasu-pasu asa margunggu hami boy mangadupi jalan makamonakon sori mago kopi 10 siaon asa boy hami muse patupahon aka persauran nami itong-atongan ni bagas jarom lumobi nang itong-atongan ni aka perpunguan na asing law si bagas atikion liamang huingotami do akadongan nami ruas ni huriam na tongon terpapar COVID-19 sia na dirawat di bagas nasida ganub manang na dirawat di rumah sakit tutu dang di halomon nasidai lemang lanai ikon adupan nasidai alani mali Tuhan mangidu mahami tuho sian nasar roha hati-hati do gugunami asasi maroham tu nasida saluhutna lehom matu nasida hai pason nasikop nasiakoi pasu-pasu aka ubat nang si panganon lumobi katangiang na pinasahat na nasida tuho asa marhiti makorhon hamadumon na hai pason di pamatang nasida hutangnya ko kami do inanami inae nababan borusinaga Philips nababan naposom situa poltak tipi nababan inanami inang situa poltak nababan borumanurung amanami amang situa utasoit amanami amang Antonio Tasoid Ida Boru Tasoid inanami inang Sirait Boru Manurung Leonard Sirait amanami Marunggasan Sitanggang inanami inang Sitanggang Boru Raja Guguk inanami inang LH Raja Guguk Boru Lubis Heliana Febriani Boru Manalu Monica Boru Manalu amanami JM Syahan inanami JM Syahan Boru Barimbing amanami Hotmarito Baturuan inanami situaha semajutak burut silalahi amanami Samosir Indi Bur Samosir amanami Dennis Sarana Manuel inanami Sarana Manuel Burtagalung Elvira Masya Sarana Manuel Matius Sarana Manuel amanami situa Lubabatu situa Lubabatu do inanami situa Lubabatu Bur Sagala Fendi Lubabatu Evalina Bur Lubabatu
Armanto Lubabado, amanami Espesihite, Pesta Bolusiahan, Laura Fiona Borusite, amanami M Namaban, inanami Situa L Borusitorus, inanami M Namaban, Situa L Borusitorus, amanami Tunggul Raja Gogo, amanami Situa Ferdinand Marpaong, Vera Caroline Borusiagian, amanami Mahmudi, inanami Mahmudi Borusinurat, amanami Alex Yahan, inanami Alex Yahan Borusinaga, amanami Hansen Manulang, inanami Manulang Borusyahan, Kaila Manulang, amanami M Namaban Borurajaguk, do inanami M Namaban Borurajaguk, Hitsa Burnaban, Tomisi Nababan, anamai Johnson Franky Manulang, amanami Liber Hasan Nababan Borutapea, inanami Liber Hasan Nababan Borutapea, Elsa Naomi Burnaban, Yoas Partogido Nababan, Iren Desita Burnaban, inanami Panjaitan Borusiring Ringo, amanami Ben Inaban Borusinaga, inanami Ben Aban M Borusinaga, Hiskia Maratur Nababan, inanami Bakara Borupurba, inanami Tambunan Donda Borusregar, Randi Tambunan, amanami Eslitonga Berpasaribu, inanami Silitonga Buru Pasaribu, Dilan Silitonga, amanami Gita Bulun, inanami Gita Bulun Buru Sibarane, Andrian Tabulun, Stephen Tabulun, inanami Situa Labora Buru Silitonga, inanami J Marbun Buru Manik, inanami Boru Sitopul Buru Sinaga, Asima Roham di Sudi Akaruas ni Huriam natongon mga terpapar COVID-19 siya lamang. Saya patugu jala papos rohana sida pabua naboy na sida madong atoko makamonakon si taononi songonin ang liamang akaruas ni urian namarlak taon di bagasa sa domingguon nunga ditabay ho umur sada taon tu na sida alani lehoma tu na sida liamang gajang ni umur hai paso na sikop do ragam niya kapasu-pasu asa marla si roha na sida memuji jala pasang apoko disalut aka padalanan ninggul nasida songoni musiamang di ulawan peduli kasih na pinatu panihuriam moliati madia karuas na mamili mangalehon aka pasu-pasu na jina nasida sako lao mangurupi ulawan peduli kasih na pinatu panihuriam mangurupi aka ruas na tongon terpapar COVID-19 sia los marsakap do musai huriam mali Tuhan pasahaton naka bantuan sembago tua karuas na terdampak secara ekonomi alani pasu-pasu masalut akaruas ni huriam naung majalo aka pasu-pasumi asa pasidohot laho mangurupi huriamon patupahon ulahon parasin rohaon mangaleon aka bantuan tua karuas ni huriam na berdampak secara ekonomi alani COVID-19 siaon pos dorohanami sayurupam muduhami saluhudna lau patupahon aka ulau parasin rohaon na hobbar tulo bodi roham di bagasan Kristus Yesus Tuhan martangnya kami tuho amin. Tabujima tuhata mariten di nomor 657 ayat sada Uhud dot bangihud Uhud mat tapasa piliata
Tapasa ma pilihan na tapapungo tu debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leon-lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husto si julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon patimbulhon harajaummu itongatongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni sileon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandong molyate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaummu, say saut malomoni roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion, hangulua siapari, sesama dusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho. Di sondakon Tuhan di Batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di Batama bohina tuho. Jala di pasaur homma damena tutodi munabi. Amin. Amin. Selamat hari Minggu mari kita salutna Tuhan tama namandongoni kita sudi.